urupfu rubabaje n'igikombe gisharira wa musaraba w'isoni ibyo ni yankijije urupfu rubabaje n'igikombe gisharira wa musaraba w'isoni ibyo nibyo yankijije urupfu rubabaje n'igikombe gisharira wa musaraba w'isoni ibyo nibyo yankijije urupfu gisharira wa musaraba w'isoni ibyo nibyo yankijije urupfu n'igikombe gisharira wa musaraba w'isoni ibyo yankijije Yesu tige zamenye icyaha yabaye ishusho y'icyaha Shemunyanya wagomeye Imana babw'imbabazi Yesu tige zamenye icyaha yabaye ishusho y'icyaha Shemunyanya Shimwa ko wakijije Yesu Shimwa ko wakijije Yesu Shimwa ko wakijije Yesu
Bwana sifiwe sana. Ntago turasoza. Niho tugitangira turashabura iminota nka 40. Bwana sifiwe. Bibiliya ivuga ngo ntago twiruka nk'abatazi iyo baje. Sie mugaruke. Tugiye kumutuma tumubwira agenda babwire bose bagire gute. Bazare mu izina rya Yesu. Ntago twobira icyuya cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu buryo gusa. Ntago bizabikunda. Mama Bishop ejo bundi yaza Ubuhamya hano. Bw'abandi babye hari nabuzi naho. Rero babandi uzi batarabona uruza. Tugiye kumutuma wegere nkano hafi mama. Wegere nkano hafi tugiye kubanza dushote haleluya. Yego. Zirindwi nitumara. Yamasubizamo. Umutume kuri wa wundi uzi naho wundi utazi. Ugenda umumbwirire ngo azare. Tuzamura ibiganza. Tibura papa. Tibura. Handi twari tugeze. Ihute twa. Uva yawe. Gira amatwi wa muguma we. Gira amatwi. Uvima.